Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Уҫӑ эфирта Ирхи тӗпел. Пирӗн патра хӑнара паян Чӑваш Республикин тата Раҫҫейӗн культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, куҫаруҫӑ, тӗпчевҫӗ Алексей Петрович Леонтьев. Алексей Петрович, пирӗн телекуравҫӑсем валли мӗнле ыйту хатӗрлесе килтӗр-ши? Ыйту пит кӑткӑс мар, пит ансат ыйту. Вот Александр Степанович Грин ҫыравҫӑ, эпӗ ун кӗнекисене куҫарнӑ, пӗлетӗр ӗнтӗ, пилӗк томпа кӑларнӑ. Вот унӑн пӗр романӗнчи хӗр хушаматне пирӗн чӑваш сӑвӑҫисенче пӗри хӑйӗн псевдонимӗ туса хунӑ. Ҫавӑн ячӗ тата псевдонимӗ мӗнле? Ҫав таранччен хӑйне евӗрлӗ ыйту, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Пирӗнпе ҫыхӑнмалли телефон номерӗ калаҫу вӗҫленичченех экран ҫинче пулӗ. Сиртен тӗрӗс хурав кӗтетпӗр. Парне мӗнле-ши? Парни вара ҫакнашкал пулать. Чӑваш наци конгресӗ 1992, 2017 кӗнеке. Кӑна эпир пӗлтӗр хатӗрлесе кӑларнӑ. Наци конгресӗ 25 ҫул тултарнӑ тӗллев. Документсем, материалсем, интервьюсем, публицистика, фоторепортажсем, фотоиллюстрацисем темӗн чухлӗ. Сирӗн кӗнеке парти пулмалла. Ну, эп пухса хатӗрленӗ ӗнтӗ. Наци конгресс ыйтнипе. Чӑнах та питӗ чаплӑ парне, хӑйне евӗрлӗ. Ыйтӑвӗ те, парни те, ҫавӑнпа та хисеплӗ телекуравҫӑсем, тупӑшӑва тухар, 57 29 56 тархасшӑн шӑнкӑравлӑр. Май пур усӑ курса ыйтусем те пама пултаратӑр яланхи пекех пирӗн хӑнана. Алексей Петрович, сӑлтавӗ чӑнах та пысӑк ӗнтӗ пирӗн паян эфира тухнин. Эсир инҫетрен, Итали ҫӗрӗнчен пысӑк сумлӑ парнепе таврӑнтӑр. Куҫарусемшӗн ак ӗнтӗ сӗтел ҫинчех кӑтартса илме пултаратпӑр. Телеграфҫӑсене ак вӑл парне каласа парӑр-ха, мӗнле пулса иртрӗ ҫакӑ? Ҫак ӑмӑртӑва мӗнле лекрӗр эсир? Ну, кунта питӗ хӑйне евӗрлӗ ҫак вӑл преми ӗнтӗ. Ку вӑл премисенчен пӗри тейӗпӗр ӑна, мӗншӗн тесен ку сумлӑ ҫакӑнта хӗрес вӑл, Окситани халӑхӗн хӗресӗ. Ку вӗсен символӗ ӗнтӗ вӑл кайӑк. Хӗресӗ вӑл темле хамӑрӑн хӗвел паллинех аса илтернӗн туйӑнать мана. Ҫавнашкал пек туйӑнчӗ мана хама та. Вот тӑватӑ сакӑр кӗтеслӗ, сакӑр мар-ха ытларах унта, ҫапах та темле пӗр Чӑваш ҫӑлтӑрӗ пек сакӑр кӗтеслӗ. Ку преми вӑл Окситани халӑхӗн премийӗ. Вот эп халиччен калӑпӑр ҫак таранччен каҫар та пурӑнса тем те пӗлеп пулин те нумай япала илтнӗ, анчах та вот Окситани халӑхӗ пирки ну каҫар та илтмен эп ун пирки. Хайхи вӑл ӗнтӗ ӑҫта пурӑннӑ кайран каласа парӑпӑр. Окситани халӑхӗ паян йышлах мар. Италире вӗсем 200 000 ытла пурӑнаҫҫӗ. Итали Альпӗсен айӗнче вӗсем. Ҫак окситанецсен ял ялӗсем темелле ӗнтӗ. Калӑпӑр, эпӗ вӗсене чул патшалӑх тетӗп. Унта пӗтӗмпех чулран унта. Ну чул-ха та ӗнтӗ вӑл. Тимӗр-ха, 200 терӗр эсир? 200 000. 200 000 Ку енче пурӑнаҫҫӗ вӗсем. Пӗтӗмпе тӑршшӗ вӗсен 1400 ҫухрӑм тӑршшӗ ҫам пек тӑсӑлса кайнӑ та. Эп хам ҫам пек хӑйне евӗрлӗ символласа ӗнтӗ пӗтӗмлетӗм темелле пулин те. Турин таранчченех, Туринран эпир пулнӑ Остан ялне ҫитме 80-90 ҫухрӑм. Ҫавӑн таранчченех тата маларах та пӗтӗмӗшле Пьемонт регионӗ Куено провинцийӗ. Пьемонт регионӗ самай пысӑк вӑл, паллӑ хула пӗлетӗр ӗнтӗ, Турин унта кӗрет. Вӑл ҫак территори пӗтӗмпех хӑй вӑхӑтӗнче Окситани халӑхӗ пурӑннӑ. Вот калӑпӑр, 500, 600 ҫул кала тейӗпӗр ӗнтӗ, вӗсем кунта темиҫе миллион пулнӑ. Вара вӗсем майпен-майпен итальянланса пынӑ. Вот ҫакнашкал процесс. Вара мӗнле калас ӗнтӗ, майпе хӗссе-хӗссе пырса чӗлхене халӑха, халӑхӗ ассимиляциленсе итальянланса пынӑ. Вара вӗсем юлаҫҫӗ ҫакӑнта хӑйне евӗрлӗ питӗ тӑрӑх терӗм ӗнтӗ, 1400 ҫухрӑм. Ҫак Альп тӑвӗсен айӗнче Итали Альпӗсем теҫҫӗ-ҫке-ха. Унта пӗтӗмпех пурӑнаҫҫӗ окситанецсем. Тӗрӗссипе вӗсем Каталони патнех ҫитеҫҫӗ Испанирен те. 200 000 ҫеҫ юлнӑ пулсан та хӑйсене ӗнтӗ упраса аталанса пыраҫҫӗ. Тӗнче шайӗнчи преми те тытса тӑма пултараҫҫӗ пулсассӑн. Преми вӑл мӗнле укҫаллӑскер? Ну вӑл тӗрлӗрен унта. Тӗрлӗ сумлӑ преми вӑл, укҫа шутне каласа тӑмастӑп, калӑпӑр тӳлевӗ те хӑйсем пулнӑ вӗсен. Чӑнах та вӑл питӗ сумлӑ Окситани организацийӗ, мӗншӗн тесессӗн 200 000 кунта терӗм, ҫапла ҫав вӑхӑтрах Альп тепӗр енче Франци Альпӗсем. Унта каллех окситанисем пурӑнаҫҫӗ питӗ Прованс территорийӗнче, вӗсем питӗ йышлӑ каллех унта, кунтинче кая мар. Вӗсене ҫавӑн пекех Франци чӗлхи хӗссе пырса, куратӑр ӗнтӗ, Франци енчен, Итали енчен Альп тӑвӗсен хӗррине хӗссе лартнӑ вӗсене. Вот ҫавӑнпа та питӗ хӑйне евӗрлӗ шӑпа вӗсем пулнӑ ӗнтӗ калавӗхе. Альт тӑвӗсем улӑп пек вӗсене ӗнтӗ хӑйсен хӳттинче упраса пурӑнаҫҫӗ. Упраса пурӑнаҫҫӗ. Питӗ хӑйне евӗрлӗ сӑнар унта калӑпӑр. Эпир пулнӑ Астан ялӗнче По шыв юхсанать, сарлакан мӑнаҫ юхсанать хӑйне евӗрлӗ ҫак халӑхӑн хӑйне евӗрлӗ символӗ темелле пуль ӗнтӗ унта. Вот ҫавӑнпа та преми пирки калас пулсассӑн вӑл ӗнтӗ преми мӗншӗн тунӑ вӗсем ӑна? Паллӑ ӗнтӗ, Окситани халӑхӗн сумне, ятне сумне ӳстерес ыйтупа, культурине аталантарас, чӗлхене аталантарас. Халиччен 10 ҫул хушши парса пыраҫҫӗ. 30 ҫынна панӑ пулнӑ кӑҫалхи ҫулччен. Унта тӗрлӗ континентран, Америкӑран та пур унта, Африкӑран, Азирен паллӑ ӗнтӗ. Европӑран, Ҫурҫӗр Европӑпа Анӑҫ Европӑран кӑна. Халиччен Раҫҫейре пӗри те пулман. Кӑҫал вара 11 панӑ ӗнтӗ, ҫав шутра мана куҫару енӗпе. Тӗлӗнмелле. Вӗсем хӑйсен культурине, сӑмахран, чӗлхине упрас тесе ҫак премие тытса тӑраяҫҫӗ пулсассӑн, вӗсем ӗнтӗ чӑнах та вӑйлӑ. Эпир те тӑвӑттӑмӑр упрас тӗллевпе, хамӑрӑн тӗлӗнмелле пуян авалхи культурӑна упрас тесе. Анчах вӗт-ха нухрат енчен вӑйӑмӑр ҫитмест ӗнтӗ шайӗнче ун пек премисем тытса пыма. Вӗсем вара мӗнле май ҫитереҫҫӗ-ши? Ну, кунта ҫавӑн пек самант пур. Мӗншӗн хӑйсене ҫеҫ памаҫҫӗ? Ютран та пӗтӗм планета вот ҫинче. Вӗсен тӗп тӗллевӗ ҫавӑн пек. Вӗсем тӗрлӗ халӑх ҫыннисене хавхалантарса хӑйсен халӑхӗн халӑхӗ пирки каласа параҫҫӗ. Калӑпӑр, эп халь кунта сирӗн пата тухнӑ калаҫа пӗр иксӗмӗр ҫапла. Вот эп халь Окситани халӑхӗн хӑйне евӗрлӗхӗсем пирки калатӑп. Окситани халӑхӗ пуррине пӗлтеретӗп. Вӗсемшӗн вӑл сум. Вӗсем пирки илтеҫҫӗ, пӗлеҫҫӗ. Илтрӗмӗр. Калӑпӑр, манпа пӗрле пулнӑ Мексикӑран Мезотекс ятлӑ халӑх пур унта. Вӑл унти институтӑн директорӗ, наука институчӗ пулать ӗнтӗ вӑл. Вӗсем халь 17 халӑх валли Мексикӑра ведь испан чӗлхи ҫапла. Унта та испан чӗлхи пӗтӗмпех хӗссе лартнӑ. Вӗсем пурте Мексика испанла калаҫаҫҫӗ. Анчах та вӗсем халь вӑранса пыраҫҫӗ. Мезотекст ҫак этемен те ҫынни вӑл, элчи вӗсен вӑл, 17 халӑх валли алфавит тӑвакан паллӑ ҫын. Эп калап, Хуан Григорий деп, Хуан ятлӑ вӑл. Эп ӑна Иван Григорьевич тесе те пӑхрӑм ӗнтӗ, шӳтлепӗр, калаҫатпӑр. Вот. Иле-ха деп, если тепӗр 50 ҫултан те пирӗн калӑпӑр, пирӗн палӑран та паллӑ ҫутта кӑларуҫӑсем пулнӑ Золотницкий Николай Иванович, Рожанский пулнӑ калӑпӑр ҫапла-и? Унтан калӑпӑр Ильминский шутланать ӗнтӗ ҫапах та кирек мӗнле пулсан та вӑл тытса пынӑ ҫак ҫӗнӗ алфавита. Вӗсен ӗҫне кайран Яковлев аталантарнӑ малалла, кайран Никольский калӑпӑр. Эсир ҫав шайра пулатӑр те, вӑл паллах кулать. Вара мӗнле каласа парать вӑл? Вот итлӗр кунта питӗ интерес самант. Чӗлхесем мӗнле хӑй вӑхӑтӗнче пӗтнӗ, халь мӗнлерех ҫӗкленсе пыраҫҫӗ. Паянхи саманара, пӗтмелли вӑхӑтра темелле ӗнтӗ. Эпир калапӑр, глобализаци. Нихҫанхинчен йывӑр кӑткӑс йывӑр кӑткӑс саманара. Ну, ҫав, ҫав самана вӑл темле пассионари талпӑну туйӑмне кӑларать пек туйӑнать. Шалтан. Шалтан. Сыхланулӑх туйӑмне вӑратать. Тӗрӗс. Пӗтсе пырас чухне вӗсем вӑранса, вот вӗсем халь алфавит тӑваҫҫӗ. Вӑл каласа, вӑл каласа парать халь. Вот тет, ларатпӑр тет вӗрентекенсемпе ку сӑмаха мӗнле ҫырмалла? Эпир пӗлепӗр-ха, вӗрентекен сӑмаха мӗнле ҫырмаллине пӗлепӗр. Вӗрентекен сӑмахра вунӑ саспалли ҫапла. Вот. Вӗсем калӑпӑр ҫавӑн пек ҫыраҫҫӗ кӑна. Вӗсем халь чӑвашӑн 200-300 ҫул каллахи пурнӑҫӗнче пурӑнаҫҫӗ. Тӗлӗнмелле. Эпир халь паян пӗтсе, пуҫлап, хамӑр пӗтме пуҫланӑ туяппӑр, йыш чакать пирӗн. Шкулта вӗренесшӗн мар, ашшӗ-амӑшӗ каҫар та мана вӗсем кӳренӗҫе вӗренмеҫҫӗ. Кама кӑна пӗлместӗп, вӗсемшӗн ик айкки те тӑвайкки чӑваш чӗлхи аталанать, аталанмасть. Вӗсен тӗп тӗллев ачан акцент ан пултӑр, хулана кайса вырӑсла лайӑх вӗрентӗр. Вот ҫавӑнпа та питӗ хӑйне евӗрлӗ туртӑм ҫак окситан халӑхӗн. Ҫавӑнпа та вӗсем хӑйсем пирки тӗнчене пӗлтереҫҫӗ. Вот, ну, паллах ӗнтӗ вӗсен тӗп услови кашни ҫул лауреатсен хушшинче вӗсен Окситани ҫынни представитель элче ҫынни пулмалла. Ыттисем пурте тӗрлӗ халӑх ҫыннисем. Сӑмах май, тӗрлӗ номинаципе, калӑпӑр унта кино ӳнерӗ, вӗрентӳ тытӑмӗ, проза, поэзи, ну, куҫару калӑпӑр кӑҫал Анлӑ, питӗ анлӑ. Унтан ҫамрӑксен ыйтӑвӗсемпе ӗҫлесси, пӗтӗмӗшле чӗлхесене мӗнлерех хутшӑнтарса аталантарасси, калӑпӑр, пирӗнпе пӗрле пулчӗ Боб Холмен американ. Вӑл хӑйне калать, эп тет Америка гражданинӗ мар тет, эп тет Нью-Йорк гражданинӗ. Пирӗн тет Нью-Йорк хулинче 990 тӗрлӗ халӑх ҫыннисем пурӑнаҫҫӗ тет. Вот вӑл хӑйне евӗрлӗ, мӗнле калас, ун мисси ҫавӑн пек. Вӑл вӗсене вӑл аталантарса, пулӑшса пырса хӑй англосакс тейпӗр ҫапла, американец ӗнтӗ паллӑ вӑл. Вӑл питӗ пысӑк ӗҫ тӑвать. Вот. Вӑл хӑйне евӗрлӗ миссионер темелле, калӑпӑр, пирӗн хӗлӗх миссионер сӑмах вӑл тӗнпе ҫыхӑннӑ. Ку вӑл культура, чӗлхе миссионерӗ. Алексей Петрович, тӗнчене тухатӑн та тӗнчере чӑнах та авалтанах чӑваш каланӑ пек тӗрлӗрен кӗнчеле иккене курса килетӗн. Ун пирки калаҫса та пӗтерме ҫук. Хамӑрӑн ашшӗ-амӑшӗ пирки калап. Ҫакӑн пек ыттисене курса, шухӑша кайса ӑнланса илеҫҫех-ха ӑна. Хамӑр чӗлхене упрамалла, вӑл нимпе танлаштарайми паха тупра иккенне, ӑна кайран мансан, ачасене мӑнуксене вӗрентмесен тавӑраймасси иккенне. Ӗмӗрех пурӑннӑ, ик чӗлхе вӗреннӗ, ик чӗлхе вырнаҫмасем пирӗн хальхи ӑслӑ ачасен чун-чӗрине пуҫне ҫапла-и вырнаҫать. Пирӗн ачасем ӑслӑ, пултаруллӑ, тӗнчене тӗлӗнтереҫҫӗ. Ак Алексей Петрович пирӗн умра ларать, Италире пухӑннӑ тӗрлӗ халӑх ҫыннисене, преми илме килнисене тӗлӗнтернӗ. Ман шутпа эсир унта унти чӗлхесемпе тӗлӗнсе кӑна килмен пуль, вӗсене те хамӑр чӗлхе ҫинчен каласа панӑ пуль. Ну, эпир тӗлӗнтерни темелле мар пуль-ха ӗнтӗ. Мӗншӗн тӗлӗнтерес мар? Пирӗн чӑнах та калӑпӑр, эпир пурне вӗсем халиччен пӗлмен, калӑпӑр, мӗншӗн тухнӑ калӑпӑр ман хушамат пирки калап-ха ӗнтӗ. Эпӗ лантӑрӑх унта вӗсем Раҫҫейре такама парасшӑн пулнӑ вӗсем, мӗн енӗпе парасшӑн пулнӑ пӗлмесӗн. Шыран экспертсем вӗсем унта. Экспертсем шыранӑ Мускаври писательсен союзӗнче. Калӑпӑр, ман унта писатель союзӗнче эп унта член пулнӑ май ӗнтӗ, Раҫҫей ҫыравҫисен член, мӗне калас, пайташӗ пулнӑ май, ман унта куҫару кӗнекисем пурте пур, ҫичӗ кӗнеке тухнӑ ман калӑпӑр унта, пӗтӗмпе 120 произведени куҫарнӑ, эп хайлав куҫарнӑ. Кайран вара экспертсем шырама пуҫлаҫҫӗ те, пӗлеҫҫӗ вӗсем Шупашкарта Эктор фонд пурине, алӑс пурине пӗлеҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх вот. гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институтӗнче Эпир унпа пӗрле ӗҫленӗ, вара вӑл шырама пуҫлать, кама памалла сӗнме пултарнине ӗнтӗ калать вӑл. Вара лешсем каланӑ пулнӑ, куҫару енӗпе тесе. Вара куҫару енӗпе тӗпчет те вӑл, ну вот ман хушамата суйласа илеҫҫӗ Ҫавнашкал пулса тухнӑ. Эпир Экторпа вӑл манпа пӗрле пынӑ, куҫаруҫӑ пек, эксперт пек ӗнтӗ вӑл. Вӑл, сӑмах май каласассӑн, полиглот, итальянла, окситанла лайӑх пӗлет, каталонла. Хӑй каталонец пулнӑ май ӗнтӗ каталонпа окситан чӗлхисем вӗсем тӗрӗссипе пӗр чӗлхех вӗсем. Чӑвашла та тӗшмӗртет пулас. Чӑвашла, сӑмах май каласассӑн, эпир унта чӑвашла, вырӑсла, итальянла, окситанла калаҫнӑ. Эп мар ӗнтӗ, эп, эп мӗнпур сӑмахсене чӑвашла калаҫнӑ. Ну, малтан, малтан паллах эпир хатӗрленӗ, калӑпӑр, республика Республикӑна темелле мар пуль-ха ӗнтӗ, чӑваш чӗлхи халӑхӗпе чӗлхине, культурине, паллах, ун урлӑ республикӑна ӗнтӗ, эпир унта хӑйне евӗрлӗ хӑтлав презентаци турӑмӑр. Сехет те 15 минута яхӑн. Паллах, малта шутлатпӑр, мӗн чухлӗ вӑхӑта ҫакна мӗнпе илмелле, мӗнпе каласа памалла. Ҫитмерӗ вӑхӑт, ыйтусем нумай параҫҫӗ. Вӗсене мӗн тӗлӗнтерчӗ тесе калашле. Эпир тӗлӗнни мар, эпир кулянакан япала тӗлӗнтерекенсене. Эп калатӑп ӗнтӗ хайхи, вот теп пирӗн теп 21 районта хаҫат тухаҫ, тухса пыраҫҫӗ. Республикӑра Республика шайӗнче кӑна калӑпӑр, Хыпар издательство ҫуртӗнче калӑпӑр ҫан чухлӗ хаҫат тухать, ҫан чух журнал тухать. Республика тулашӗнче ҫавӑн Унта тухать Урал сассисем тата ыттисем унта райхаҫатсене каласа паратӑп ӗнтӗ. Пирӗн наци телекуравӗ калӑпӑр спутникпе ӗҫленӗ пирки. Пирӗн чӑваш телевидени пурри, чӑваш радио пурри, наци радио пурри. Унтан Тата ытти япаласем пирки калапӑн информаци театрсем, театрсем пур, музейсем пур. Мӗн пур шкулта чӑвашла вӗрентеҫ, калӑпӑр, аслӑ шкулсенче вӗрентсе кӑлараҫҫӗ вӗрентекенсене, пирӗн культура институчӗ пур. Вӗсемшӗн вӑл шок сӑмах ӗнтӗ вӑл чӑваш та вырӑс сӑмахӗ те мар, калама юрать пуль. Вӗсемшӗн вӑл анратса янӑ. Тӗлӗнӳрен те тӗлӗнӳ вӑл, шок вӗсемшӗн вӑл. Мана калаҫ ӗнтӗ Алексей Петрович Алексей теҫҫӗ, ҫавӑн пек хӑнӑхнӑ унта Анӑҫра. Вот эсир кулянса калатӑр теҫҫӗ ӗнтӗ, вӗрентӳ ыйтӑвӗпе ыйтусем пур, сирӗн проблемӑсем пур тесе калатӑр теҫҫӗ. Эп калап, чӑнах та пур те, мӗншӗн тесессӗн паҫӑр каланӑ сӑмаха калап ӗнтӗ. Ашшӗ-амӑш вӗрентесшӗн мар. Аслӑ шкулсенче пире халь чакса пырать вӗрентӳ, халь бюджет ыйтӑвӗпе ӗнтӗ укҫипе вӗрентесси. Шкулсенче каллех вӗрентесшӗн мар, шкулсем хупӑнаҫҫӗ, мӗншӗн тесессӗн ача сахал демографи ыйтӑвӗ те ӗнтӗ калап эп. Мӗнле калас, мӗнле пур ҫавӑн пек калан ӗнтӗ. Вӗсем тӗлӗнеҫ каллех, мӗнле-ха теҫҫӗ, сирӗн пурте пур теҫҫӗ. Эпир халь тин, вӗсем питӗ хӑйне евӗрлӗ сӑмах ҫаврӑнӑшӗ пур. Вӗсем хӑйсене аялтан ӗнтӗ тинӗсрен, океанран ишсе тухакан чӗлхесем теҫҫӗ. Вӗсене путарса хунӑ хӑй вӑхӑтӗнче калӑпӑр, Наполеон вӑхӑтӗнче француз чӗлхи кӑна вӗрентнӗ. Наполеон виҫе пӗлетӗр ӗнтӗ, импери ун аллинче пӗтӗмпех пулнӑ. Хальхи Итали те паянхи, Испани те, пурте, пурте, пурте. Ҫавна пула, чӑннипе каласассӑн, Европӑри ҫак чӗлхесем пӗтеслӗх Наполеон вӑхӑтӗнче пуҫланнӑ. Шӑп-талӑп леш пӗртанлӑх, тӑванлӑх текен лозунгсем кӗрлесе тӑнӑ вӑхӑтра. Эп тӗлӗне, вара мӗнле тӑванлӑх пӗр талӑк пулма пултарать, чӗлхе пӗртен-пӗрре кӑна пулсассӑн. Вот ҫавнашкал ӑнланнӑ Франци империйӗ. Ӑҫта мӗнле Алексей Петрович пирӗн пата Наполеон килсе таптаман пирӗн Пирӗн пачӗ урӑхла. Урӑхла лару-тӑру. Анчах пирӗн йывӑрлӑхӗ урӑххинче. Вӗсен кӑмӑлӗ пур ҫӗкленесси. Пирӗн ҫав кӑмӑл сӳнсе пырать. Вӑт хамӑрта кӑна айӑпӗ. Эпир ҫав кӑмӑл вӑрансан, ҫӗкленсен, тӗрекленсен пире нимле чӑрмав та чарса тӑраймӗ тесе шутлатӑп эпӗ. Ҫак кӑмӑлӗ вӑл пирӗн хӑй вӑхӑтӗнче пулнӑ-ха ӗнтӗ калӑпӑр. Хӑй вӑхӑтӗнче пулнӑ. Паянхи кун пирки Совет саманинче калӑпӑр йӗрке аталанса пынӑ темелле пирӗн халӗ ҫӗнетӳ тапхӑрӗ. Кӑмӑл пур чухне ҫӗкленнӗ те. Мӗн таран эпир калӑпӑр ҫӗнетӳ тапхӑрӗнче пилӗк-ултӑ ҫул тейӗпӗр ӗнтӗ унта вуннах тесе калас килмест. Эпир мӗн таран вӑйлӑ ҫӗклентӗмӗр, хаҫат тиражӗсем ӳссе карӗҫ, ҫӗнӗ хаҫатсем уҫрӑмӑр, телекуравсем уҫатпӑр тата ытти тем те пӗр, тем те пӗр, тем те пӗр. Хум пулнӑ, хум каять те килет, ҫав хум таврӑнасса шанас килет. Вот ҫав хума эпир мӗн тума ӑна калаятӑмӑр-ха ыйту вӑл. Хум вӑл ҫӳрет ҫав хумланса. Килте килекен япала кӑна мар-ха ӗнтӗ, ӑнланмалла. Но ҫапах та кунта объективлӑ тата субъективлӑ сӑлтавсем пур. Ҫапах та пурпӗрех, калӑпӑр, пирӗн ну, хамӑр чакма юрамасть. Вӗсем калӑпӑр, окситансем халь каласа параҫҫӗ. Вӗсем аталанма пуҫланӑ 20 ҫулкалла. Унта питӗ паллӑ ҫын пур, Ламброджо, ҫак Астана ялӗн мэрӗ вӑл, хӑй вӑхӑтӗнче Римра тӗп директор пулнӑ, гендиректор те питӗ пысӑк фирмӑн, окситанец пулнине вӑл хӑй пӗлнӗ вӑл. Вара вӑл пенсие кайсассӑн тухать те, тӑван ялне таврӑнать те, тӑван ялне ҫӗклеме пуҫлать тепӗр хутчен. Хӑй вӑхӑтӗнче 3000 ҫын пурӑннӑ унта. Мӗнле пурӑннӑ вӗсем унта, мӗншӗн тесессӗн унта ҫулӗсем ҫам пек авкаланса пыраҫҫӗ. Кунта пӗр кил ларать, кунта тепӗр кил, пӳрт ларать ӗнтӗ. Унта-кунта калӑпӑр пахча пекки пур унта. Вот аталантараҫҫӗ. Тупнӑ вӗсем питӗ нумай спонсорсем, банкирсем. Ахӑртнех эп ӑнлантӑр ӗнтӗ, вӗсен юнӗнче ӑнӗнче Окситан тӑванлӑхӗ пӗтмен. Эп калап-ха, калӑпӑр, унта питӗ нумай окситанецсем пурӑннӑ хӑй вӑхӑтӗнче. Вот ҫак этем тата ыттисем ӗнтӗ вӗсем вӑратма пуҫлаҫ халӑхне. Уҫҫӑнах каласа параҫҫӗ унта пурӑнакансем ӗнтӗ, ытларах унта Туринтан килнӗ ӗнтӗ, вӗсем хулара пурӑнаҫҫӗ, мӗншӗн тесессӗн вӗт-ха пирӗн ялсем пек мар унта Европа ялӗсем унта, кунта ларать пӗр ферма калӑпӑр унта, вите унта, пӳрчӗ. Ну, хутор системи те пӗр ӗнтӗ кунти пек каласассӑн. Вот вара вӗсем ӗнтӗ хӑйсен кунта тӑванӗсем пуррине пӗлеҫҫӗ, пӗлнӗ калӑпӑр. Ҫавӑн пек калаҫҫӗ, эпир те Окситани чӗлхи пуррине пӗлмен те теҫҫӗ, 20-25 ҫулкалла. А паян вӗсем мӗн таран сумлӑ организаци, пӗтӗм тӗнчери окситансене пӗрлештерсе тӑракан тытӑм. Шанчӑка ҫухатмалла мар. Эпӗ ӗнтӗ итлесе ларнӑ май кашни сӑмаха хамӑр хамӑр вырӑнтипе танлаштарса пӑхса ӗнтӗ ҫын пек пирматра мӗнле-ши ҫак тесе танлаштарса пырап ӗнтӗ. Алексей Петрович ыйтӑвне тепӗр хут калар мар-ши? Тепӗр ыйту, тепӗр хут калатӑп. Ҫавнах. Ҫак парне пулать ӗнтӗ ыйтӑва хуравлакана. Александр Тытса тӑрӑр-ха кӑштах. Степанович Грин, пирӗн писатель, ҫыравҫӑ, романтик романӗсенчен пӗрин, пӗринчи хӗрарӑм хушаматне чӑваш ҫыра сӑвӑҫсенчен пӗри псевдоним туса хунӑ. Кам-ши вӑл ҫав чӑваш сӑвӑҫи? Тавтапуҫ. Ансат ыйту ку, йывӑр мар. Ансат пуль те-ха, вӑт халь шӑнкӑравласа ҫитеймерӗҫ-ха тӗрӗс хуравпа. Ҫапах та шанчӑка ҫухатар мар. Шанчӑк пурӑнтарать пире. Яланах кирек мӗн ҫинчен калаҫсассӑн та. Алексей Петрович, паллах ӗнтӗ Александр Грин пирки эсир ӑнсӑртран ҫыхӑнтарман ыйтӑвӑра. Каларӑмӑр та ӗнтӗ, унӑн нумай хайлавне эсир Кӗрен парсне те чӑвашла куҫарнӑ. Мӗнле тытнӑ-ха эсир ҫав ӗҫе? Сӑмахран, халь пӗтӗм чӑваш вырӑсла пӗлет. Оригинал тытать те вулать чӑвашла вуласа лариччен. Чӑвашла мана ӑнланма йывӑр тет. Эсир ҫавна пӑхмасӑр куҫарас тенӗ. Вӑл пӗр ҫулта, 5 ҫулта, 10 ҫулта туса пӗтермелли ӗҫ мар 100 ытла хайлава куҫарасси. Ну, кунта ҫавӑн пек, может, коллег ҫак ыйтура тӗлӗнмелле ансат. Литература хӑйӗн йӑвинче кӑна пурӑнаймасть. Киреклӗ литература та. Киреклӗ литературӑн та ытти литературӑсемпе хутӑшса пурӑнмалла. Ну, Грин пирки калас пулсассӑн те, Грин ман юратнӑ ҫыравҫӑ пулнӑ вӑл, калӑпӑр. Алексей Толстой калӑпӑр, кунта икӗ роман куҫарнӑ эп, Гарин инженер, Гиперболоиджи тата Аэлита калӑпӑр, е Александр Беляев калӑпӑр, вӗсем ман ачалӑхри юратнӑ ҫыравҫӑсем пулнӑ. Анчах питӗ кӑткӑс чӗлхе вӗсен. Ну ведь пирӗн библиотекӑра сӑмах май каласассӑн кӗсем пулнӑ, Грин питех пулман. Икӗ-виҫӗ япала кӑначчӗ, вулас тухнӑ паллах вӗсене. Кайран вара Шупашкара вӗренме килсессӗн те эпир филологсем ҫапла вуламаллаччӗ нумай, вулама юратнӑ. Ҫӗрӗн кунӗ. Вара пӗр иккӗ-виҫҫӗмӗш курссенчех виҫҫӗмӗш курсра малай пӗр Арсений Тарасовпа кайса килтӗмӗр Александр Грин ҫыравҫӑ пурӑннӑ ҫӗре. Вӑл вилнӗ ҫӗре ӗнтӗ Ватӑ Крым ятлӑ хула пур, Феодосире инҫех мар вӑл. Тарасов та Грин юратнӑ ҫыравҫӑ пулнӑ, манӑн та ӗнтӗ. Эпир ун чухне куҫарма тӗв турӑмӑр та, ну вот Арсений Тарасов ӗнтӗ драматургие кӗрсе карӗ вӑл, проза хӑйӗн, мӗнле калас, ҫулӗ-йӗрӗ темелле пуль ӗнтӗ. Ну, журналистика, публицистикӑра ҫапах та куҫару, куҫарас ыйту нихӑҫан та пуҫран тухман, анчах вӑхӑт ҫукки пӗтерет. Ҫапах та 25 ҫул редакторта ӗҫлесе хаҫатсем уҫса ну, тӗлӗнмелле вӑхӑт ҫук. Патшалӑх ӗҫӗнче те пулнӑ, патшалӑх депутачӗ те. Ҫак вырӑнта чарса телеграмҫӑсене итлесе пӑхар Алексей Петрович. Шӑнкӑравлаҫҫӗ, тен тӗрӗс хурав пулӗ. Алло, итлетпӗр сире. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр, Марина. Ырӑ кун пултӑр, Алексей. Ырӑ кун пултӑр. Сире саламлатӑп выляса илнӗшӗн. Италинче пысӑк тарелкине куртӑм та хитре. Ҫавӑнпа хуравне парас тетӗп. Альбина юрату мар-и теп? Ну, Альбина юрату мар ӗнтӗ, мӗншӗн тесессӗн Александр Грин ҫыравҫӑра юрату ҫук унта. Юрату пур унта, анчах та хушамат ҫук унта ун пекки. Ку вӑл Грин ҫак пӗр романӗнчи Бегущий по волнам вырӑсла ӗнтӗ вӑл. Ну, халӗ Хумсем ҫинче чупакан романри хӗрарӑм сӑнарӗ вӑл. Унӑн ҫак сӑнарӗн хушаматне пирӗн чӑваш сӑвӑҫисенче пӗри псевдоним туса хунӑ. Халь ӗнтӗ вуланисем пурте пӗлеҫҫӗ, кам маларах шӑнкӑравласа ҫитӗ. 57 29 56. Кама тивӗҫӗ-ши ҫак парне Алексей Петрович? Кӑтартса илер-ха тепӗр хут парнене. Ак ҫакӑ вӑл наци конгресне халалланӑ кӗнеке. Каларӑмӑр ӗнтӗ, эсир публицистикӑна кӗрсе кайнӑ. 90-мӗш ҫулсен пуҫламӑшӗ эсир ун чухне коммунизм ялавӗнччӗ пуль-ха, яваплӑ секретарӗнче ӗҫлерӗр. Малтан унта пай пӗр пайра пай пуҫлӑхӗ пулнӑ малтан ултӑ ҫул хушши, корреспондент пулнӑ ултӑ ҫул. Унтан сире редактора лартрӗҫ чылай ҫул хушши Хыпар хаҫатӑн, малтанхи коммунизм ялавӗ хаҫатӑн редакторӗ пулса ӗҫлетӗр. Ӗҫлерӗр. Анчах пӗлетпӗр эпир пурте телекураҫӑсемпе ҫак хаҫатӑн мӗн чухлӗ ача-пӑча. Ҫемье йышлӑ, пысӑк. Пурне те вуламалла тытса пымалла. Мӗнле вӑхӑт ҫитернӗ эсир куҫарупа ӗҫлеме? Вара эсир ҫӗр ҫывӑрман пуль. Ҫук пуль, мӗнле калас, ман яла ҫемье яла пулнӑ. Темиҫе ӗҫе харӑс тумалла. Мӗншӗн тесессӗн пӗр ӗҫе тӑватӑн та ҫапла йӑлӑхтарса ҫитерет. Е пахчара ҫавӑн пекех кӑна тума пуҫлан та йӑлӑхтарать тепӗр ӗҫе пуҫлатӑн. Кунта та ҫавах. Ну, кӑнтӑрла паллах ӗҫлесе лараймастӑн ӗнтӗ. Кӑнтӑрла журналистика, публицистика. Ҫук, паллах, вот ҫӗрле Хамӑн та ҫырмалла. Ну, паллах, ҫӗрле ӗнтӗ. Кану кунӗсенче, кану вӑхӑтӗнче те эпир ӗнтӗ отпуск вӑхӑтӗнче. Вӑл ҫавӑн пек япала-ҫке-ха. Эс ху ҫыравҫӑ. Пӗр ҫырма пуҫласассӑн ҫак вӑл ҫӑмха кӗрсе каять те кӗнчеле арланӑ пекех вӑл. Калӑпӑр, карчӑк ларать, вӑл телевизор та пӑхать ҫав вӑхӑтрах ватти ӗнтӗ кинеми. Ӗҫлет, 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 вӑл пӗлет вӑл, хӑех, кӗнчеле хӑех ӗҫлет, алли ӗҫлет. Вот ҫавӑн пек пулин те вӑл, пурин те ахӑртнех. Ҫапла пуль те-ха. Ман ҫак, ҫакӑ питӗ кӑсӑклӑ маншӑн. Эпӗ Алексей питӗ хӑвӑрт куҫаран тӳрех калатӑп. Хӑвӑрт. Гринӑн эп хӗрлӗ парӑс куҫарнӑ пулнӑ 80-мӗш ҫулсен пуҫламӑшӗнчех ман выртнӑ вӗсем. Тепӗр 18 калавне эп ҫав вӑхӑтрах куҫарнӑ пулнӑ, каллех выртнӑ, вӑхӑт пулман тытмашкӑн. Эс ху калан-ҫке-ха. 90-мӗш ҫулсем унта политика авӑрне кӗрсе кайнӑ, ҫӗнетӳ, хавхалану унта, хаҫатсем уҫмалла. Чӑнах та ҫамрӑксен хаҫатне уҫрӑмӑр, чӑваш хӗрарӑмӗ, сывлӑх, кил-ҫурт. Публицистикӑлла тарӑн статьясем, тӗпчевсем ҫырнӑ, халӑх аталанӑвне тӗпченӗ, Никольские тӗпчесе унӑн пӗтӗм еткерлӗхне тупса, пичетлесе кӑларнӑ, мӗн чухлӗ ӗҫ тунӑ. Анчах тепӗр хут ыйтатӑп, Алексей Петрович, мӗнле шанӑҫ вӑй парса тӑнӑ, мӗн ӗҫлеттернӗ, кама кирлӗ ку куҫару темелле, тепӗр тесен тур каҫартӑр мана. Пурте вырӑсла вулаҫҫӗ. Ну вот. Эсир Италире преми илессе шаннӑ пек, хамӑр тӑван чӗлхе ҫинчен таҫта юта инҫете кайса каласа пама мехел ҫитессе шаннӑн ӗҫленӗ те ӗҫленӗ. Ну, преми пирки, преми пирки Ҫук ӗнтӗ премие мар вӑл. Сирӗн преми вӑл халӑх премийӗ. Ҫавӑн пек Чӑваша ҫӗклени. Идея фикс теҫҫӗ. Ҫак. Пӗр идея лартса хуран та пуҫа, вӑл пӑралать, пӑралать, пӑралать. Эп хайхи ҫак Хӗрлӗ парӑспа 18 калава куҫарса кӗнеке кӑларасшӑнччӗ, туятӑп пӗчӗк кӗнеке. Маншӑн вӑл сумлӑ мар. Тухрӗ вӑл? Тухмарӗ-ха вӑл. Вӑл Хӗрлӗ парӑс уйрӑмӑн тухнӑ вӑл. Тухрӗ-ҫке ҫавна вуланӑ. Вӑл уйрӑмӑн тухнӑ. Тата бар вунсар калав пур-и-ха, ҫав 18 калава теп кӗнеке туса кӑлармалла ман. Вара куҫарма пуҫларӑм тепӗр хутчен. Вуннӑмӗш ҫулта эпӗ хальхи пек астӑватӑп. Хальхи пек астӑватӑп. Вуннӑмӗш ҫул мартӑн пӗрремӗшӗ, пуш уйӑхӗ пӗрремӗшӗ. Ман ҫав пуҫа кӗрсе юлнӑ вӑл. Вот эп вара сентябрьте ман пӗрремӗш томӗ тухса карӗ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен иккӗмӗшӗ, кайран вара... Пиллӗк том тухрӗ. Вуниккӗмӗш ҫултаччӗ, вунпӗрмӗш, вуниккӗмӗш ҫулта вара ман пиллӗкмӗш томӗ тухрӗ. Ну, кайран Алексей Толстой куҫарса кӑлартӑмӑр. Кӑтартаймастпӑр. Илсе килмен эсир, Алексей Петрович, пилӗк томне. Кӗнекесем юлман. Мӗншӗн тесессӗн культура министерстви туяннӑ библиотекӑсем валли пӗтӗмпех тӳрех вӗрентӳ министерстви туяннӑ ултҫӗр ытла экземпляр шкулсем валли. Ҫавӑнпа та ман шанӑҫ пур, ахӑртнех вулаҫҫӗ пуль тетӗп ачасем. Мӗншӗн тесессӗн, тепре калатӑп, литература вӑл, уйрӑм литература, ытти литературӑсемсӗр литература мар вӑл. Ҫыравҫӑсен танлаштарса ҫырмалла пӗр-пӗринпе. Вулакан та ҫавӑн пекех танлаштармалла. Хӑшӗ вӑйлӑрах? Чӑвашсем мӗнле ҫыраҫҫӗ, тутарсем мӗнле ҫыраҫҫӗ? Грин кам вӑл калӑпӑр, Толстой мӗнле вуланать чӑвашла? Вот ҫавӑнпа та куҫарнӑ, куҫарнӑ ӗнтӗ, вӑхӑт тупнӑ пуль ӗнтӗ. Тупнӑ ӗнтӗ, такама ҫавна питех шавламасӑр туса пынӑ ҫав ӗҫе. Эпир пӗлмен те, пирӗн Алексей Леонтьев куҫарупа ӗҫленине пит пӗлсех, илтсех те кайман. Вӑл шӑппӑн кӑна ӗҫлесе ларнӑ ҫӗрсерен. Айхи нумай тӗнчерен куҫарчӗ. Хӑйӗн таврашри пултаруллӑ сӑвӑҫсене куҫарттарчӗ. Вӑл калама ҫук паха ӗҫ пулчӗ. Ун хыҫҫӑн кӑштах шӑплану пулчӗ пек. Хальхи паянхи куна пӑхар-ха. Валерий Тургай мӗнле кӑна халӑх сӑвӑҫисене куҫармасть. Вырӑссенне, Раҫҫейри ытти халӑхсенне, унта китайсенне те лайӑх. Эппин вӑл кирлӗ ӗҫ, ҫынна ӗҫлеттерет пулсассӑн. Эппин ӑна пирӗн вулакан патне ҫитермелле. Нумай пулмасть пирӗн французларан тӳрремӗн куҫарчӗ Юрий Артемьев. Тӗлӗнмелле хӳхӗм япала. Пӗчӗк ҫеҫ принц. Вот ҫав ӗҫ пырать-ха вӑл. Эппин вӑл чӑннипех те кирлӗ иккен. Вот, Марина Федоровна, пӗчӗкҫӗ принц тенӗрен ҫапла эп хам та илсе кайнӑ хам кӗнекесене, кӗсене илсе кайнӑ ӗнтӗ унта. Пилӗк кӗнеке хамӑнне пӗчӗкҫӗ принц илсе кайнӑ пӗр тата экстрапа иксӗмӗр. Вара унта Диего текен каталонец пур ӗнтӗ, вӑл преми лауреачӗ каллех вӑл, вӑл издатель. Вот кӗнеке кӑларас енӗпе вӑл. Ҫавна каласа паратпӑр ӗнтӗ куҫарусем пирки те, вӑл та калать, вот тет вара ун пуҫне идея пырса кӗчӗ ӗнтӗ. Ман та ҫав пек харӑсах пулчӗ вӑл. Эпир пӗр харӑсах темелле пулин те, айтӑр-ха терӗмӗр вара эп, ҫакӑнта пухӑннӑ лауреатсен уйрӑм хайлавӗсене кӑларар хамӑр чӗлхесемпе калӑпӑр. Эпир чӑвашла куҫаратпӑр, вӗсем окситанла куҫарса кӑлараҫҫӗ, каталонла калӑпӑр унта, баскла, ирландла, ытти чӗлхесемпе. Вот куратра ытти халӑх ҫыннисем ҫак ӗҫе хаклаҫҫӗ. Куҫару тума кирлӗ. Куҫару вӑл пит ансат япала, калӑпӑр, енчен те йӗркеллӗ ҫук, эп калап, куҫарма кӑткӑс. Калӑпӑр, Грина куҫармашкӑн тӗлӗнмелле кӑткӑс. Ун стилӗ питӗ хӑйне евӗрлӗ, ҫавӑнпа та мана унта хӑш-пӗрисем чирлекенсем те пулчӗҫ. Вот тет, мӗнле куҫарнӑ, ҫавӑн пек куҫармалла Грина, урӑхла куҫараймастӑн. Гринӑн чӗлхи ҫавнашкал. Чехов пек мар. Чеховӑн мӗнле юхса пырать, тӗлӗнмелле классика. Калӑпӑр, Пушкин прози, Лермонтов прози. Эпӗ пӗтӗмӗшле калап-ха ӗнтӗ, енчен те классик поэтсен нихӑҫан та проза япӑх пулма пултараймасть. Унта кашни сӑмах вырӑнта. А Грин вӑл, ну, паллах, сӑвӑҫ та пулнӑ-ха ӗнтӗ вӑл, анчах та прозаик вӑл. Ун стилӗ камӑнни пек темелле-ши, пӗлместчӗ, танлаштарма пӗлмест унпе. Эп те калаймастӑп. Вот вӑл питӗ хӑйне евӗрлӗ, калӑпӑр, унне куҫарма пуҫланӑ пӗр фрагмент сыпӑкне. Ларан хайхи пуҫа пӗксе темле куҫармалла. Каян-каян-каян та тепӗр пилӗк-ултӑ страницӑран тин ӑнланса илетӗн ҫавна мӗнле куҫармаллине. Ҫав таран интереслӗ сюжет. Вот урӑхла каласан те, ытти халӑх ҫыравҫине чӑвашла куҫарсассӑн вӑл чӑваш ҫыравҫи пулса тӑрать. Калӑпӑр Грин та, Толстой та, Беляев та калӑпӑр унта, Мустай Карим унта, Габдулла Тукай. Вӑл Хусанкайпа, Ухсайпа, Илпек Микулайӗпе, Уярпа, Таллеровпа тан пулса тӑрать вӑл. Мӗншӗн тесен пулса тӑрать енчен те куҫаруҫӑ ҫав шайран ҫав шайра, куҫарма пултарса. Тӗп-тӗрӗс. Енчен те чӑн чӑвашла куҫарсассӑн, стильне сыхласа хӑварсассӑн. Ӑнланмалла пуль тетӗп ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та чалӑш пӑхмалла мар нихӑҫан та ытти халӑх ҫыравҫисен куҫарнине. Вӑл тӑван литературӑна пуянлатакан мул темелле пуль ӗнтӗ ӑна. Ҫав вӑхӑтрах ӗнтӗ хамӑр хайлавсене, тӑван чӗлхепе ҫыраканнисене. Урӑх чӗлхесене куҫарассине те тимлӗх уйӑрмаллах ӗнтӗ. Ак шӑпах эсир каласа татӑлса килнӗ пек ӑнлантӑм. Ну, тӗрӗс, калӑпӑр, ман чӑнах шухӑш пур, эп чӑвашла куҫарма вӗсене калӑпӑр, куҫарап хан тепнӗ. Вот вӗсем калӑпӑр окситанла куҫарас тейӗпӗр тепре калап ӗнтӗ. Вот пирӗн халь чӑваш литературинче, шел пулин те, чӑвашларан вырӑсла куҫаракан ҫук. Ҫав таран сайра. Ну, Борис Чиндыков пур, Ирина Митта пур. Аристарх Дмитриев. Аристарх Дмитриев пур. Зоя Романова. Зоя Романова. Тата кам? Ҫукрах ҫав. Хӑйсене куҫараҫҫӗ. Анчах вӗсем хӑйсем те мӗне тӑраҫҫӗ пирӗн. Вӗсем, вӗсем пирӗн вырӑсла штучный товар теҫҫӗ. Ун пек калама лайӑх мар ӗнтӗ вӑл. Телекураҫӑсем шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ итлесе пӑхар-ха. Итлетпӗр. Алло, калаҫӑр тӑрасшӑн. Ырӑ кун пултӑр. Алло. Ырӑ кун сире, тӳре эфирта вӑй хуракансене, Маринӑпа Алексей Леонтьева. Ахрӑмланса килет питӗ шел. Сирӗн ыйту ҫине хурав парасшӑн эпӗ. Тӑрхашӑн. Пирӗн чӑваш поэчӗ Михаил Сениэль пур. Пирӗн произведенийӗнче те Витя Сениэль хӗр сӑнарӗ. Тавтапуҫ. Эпӗ Алексей Петровичӑн Питӗ тӗрӗс хурав. сӑн-пичӗ мӗнле ҫуталса кайнинченех туйрӑм ку тӗрӗс хурав иккенне. Эсир кам пулатӑр? Тавтапуҫ сире, чипер. Тӑхтӑр-ха, Ятӑра калӑр-ха тӑрхашшӑн. Шупашкар районӗнчен Галина. Саламлатпӑр сире. Хыҫҫӑн ҫыхӑнӑпӑр. Николаев урамӗнчи вуннӑмӗш ҫурта килсе ҫак парнене илме пултаратӑр. Тепӗр кӑтартатпӑр акӑ. Алексей Петрович, ытларах тытса тӑрӑр. Тӗлӗнмелле паха кӗнеке вӑл. Пирӗн халӑхӑн ҫав паҫӑркалакан хум, ҫӗкленӳ хумӗ килнӗ чухне пирӗн тӑрӑхра, пирӗн халӑх чун-чӗринче мӗн пулса иртни, мӗнле ӗҫ-пуҫ пулса иртни ҫинчен, ман шутпа, чӗрӗк ӗмӗр хушшинче. Марина Федоровна, вот кӑна эсӗ питӗ тӗрӗс палӑртатӑр. Ку вӑл Чӑваш наци конгресӗн 25 ҫулхи чӗрӗк ӗмӗр историне ҫутатса кӑтартакан кӗнеке. Вӑл унта пирӗн ҫӗкленӳ те пур, хавхалану. Ҫав вӑхӑтрах паянхи йывӑр самана та, йывӑр ыйтусем те. Ҫавӑнпа та вӑл хӑйне евӗрлӗ ҫак ӗнтӗ вӑл ҫул ҫыравӗ темелле ӗнтӗ ӑна. Халӑх, халӑхӑн 25 ҫулхи ҫул ҫыравӗ. Унта ӗнтӗ уҫса пӑхас пулсассӑн сӑнӳкерчӗксем те пур пуль те-ха ӗнтӗ. Сӗтел ҫинчи ахальтен мар илсе килнӗ кӗнекесене те курас килет пирӗн. Ну вот ҫак кӗнеке вӑл ак ӑстан Кунта не преми Остан тен ҫӳлте ҫырса хунӑ. Урӑхла каласассӑн Останы вӑл тепре калатӑп Окситан ялӗ вӑл. Тӗп ялӗ шутланать. Тӗп хули темелле пуль ӗнтӗ Окситан халӑхӗн. Вӗсен республика ҫук-ҫке-ха. Вот. Преми ҫав ятлах. Остан ӗнтӗ вӑл Окситани сӑмахран кӗскелсе пулнӑскер. Вӗсем пирӗн ҫак лауреатсен чысланӑ вӑхӑтра эпир унта виҫӗ кунччен пултӑмӑр, сӑмах май каласассӑн. Виҫӗ кун хушшинче культура программи питӗ анлӑ пулчӗ. Ҫав таран сумлӑ пулчӗ. Вот ҫакӑнта лауреатсен антологи ҫак вӑл. Калӑпӑр ҫакӑнта акӑ вӑл Джек Лондонӑн «Шурӑ асавшӑл» романӑн сыпӑкӗ тухнӑ чӑвашла. Вӗсем ӑна чӑвашла кӑларнӑ. Унта ҫав вӑхӑтрах ҫак романӑн сыпӑкнех ҫакнах итальян чӗлхипе куҫарса кӑларнӑ ҫакӑнтах. Ҫак питӗ хӑйне евӗрлӗ япала вӑл. Ытти кӗнекесемпе те паллашас килет. Ну, кунта ӗнтӗ кӗнекесем, альбомсем кунта ытларах Окситани ҫӗрне-шывне кӑтартакан сюжетсем, ту, куратпӑр пӗтӗм ҫӗрте ту, ту, унта Альп тӑвӗсем, хулисем, ялӗсем, юханшывӗсем, выльӑх-чӗрлӗхӗ, вӑрманӗсем, питӗ илемлӗ кӳллисем. Шел пулин те, вот Окситанла пӗлместпӗр, анчах та тӳрех паллӑ, мӗн пирки сӑмах пыни. Ку программа ӗнтӗ. Программӑра калӑпӑр сӑмах май каласа каларӑм, пӗр сехет ытла пӗр презентаци турӑмӑр. Сӑмах май хӑйне евӗрлӗ вӗсем йӗркеленӗ. Окситан музыки вӗсен сыхланса юлнӑ вуннӑмӗш ӗмӗртен пуҫласа. Вот, мӗнле сыхласа хӑварнӑ вӗсем, вӗсен фольклор... Дисне лайӑхрах кӑтартас тесен тытса тӑрӑр ытларах телекуравҫӑсем те курччӑр. Вӗсен вуннӑмӗш ӗмӗрти кӗввисем, кӗвви-ҫемми сыхланса юлнӑ. Сыхланса юлнӑ. Халӑх асӗнче пурӑнни. Ҫапла, ҫапла пулӗ те нота ҫыравӗ ун чухне пулни пулман-и, анчах та вӗсем ҫак фольклор ушкӑнӗн пирӗнпе фольк ушкӑн мӗнле пулас унта, ҫавӑн пек тунӑ вӗсем. Малтан каласа памалла, сакӑр йӗркерен кая мар чӑвашла пӗр-пӗр сӑвӑ. Эпӗ ӗнтӗ сӑвӑ мар каларӑм, Николай Васильевич Никольский юратнӑ юрри «Уй варринче лаштра юман». Эп ҫав сӑвва калатӑп ӗнтӗ, ҫав вӑхӑтрах музыка. Ҫак. Окситан музыки, тӗлӗнмелле хитре музыка кӗвӗ-ҫемӗ. Эп кӑна мар, ытти ларисем те каланӑ. Вара кайран чӑваш презентаци, чӑваш халӑхне презентаци тунӑ чухне пире юрласа кӑтартмаллаччӗ. Эп тахҫанах юрламастӑп, юрлама пултарӑн, пӗлеп-ха тевнӗ. Ну вот пӗрре хӑпнӑ та юрлас япаларан те темле курнӑҫлану пек туяп эпнӗ. Кашни кун юрламасан сас уҫӑлмасть. Вара хайхи мӗн юрламалла? Нумай юратнӑ юрӑ пур, веҫ-веҫ куккук. Эп ӑна тахҫанах каламан, ман юратнӑ юрӑ тесе мӗншӗн тесессӗн вӑл Андриян Николаевӑн юратнӑ юрри. Эп ӑна ман юратнӑ юрӑ тесессӗн тӳрех пирӗн пӗр пай калама пултарать. Вот Алексей Петрович Андриян Николаев хыҫҫӑн ҫав юра юратма пуҫланӑ. Ун пек мар, эп вӑл юра юратнӑ шкул вӑхӑтӗнчех. Эс, эс юратан вӗт-ха вӑл юрать, эпӗ те юратать. Шӑпах вун асӑну кунӗ паян тӗлӗнмелле чӗлхе ҫине килчӗ ыр вырӑнта. Валеп ҫав пекех каларӑм та, пӗри терӗм ӗнтӗ ҫак вӑл Николай Никольский ҫутта кӑларуҫӑн хаҫат хыпар никӗслевҫин юрри терӗм, юратнӑ юрри терӗм. Ку пирӗн виҫҫӗмӗш космонавт тӗнчери Андриян Николаев юрри терӗм. Вара сакӑр йӗрке юрласа патӑм ҫав юрра кӑтартнӑ мӗнте. Тата интернетра вуларӑм эпӗ. Унта эссе ҫырмалла пулнӑ тет. Вара пирӗн чӑваш Алексей Леонтьев унта тӑван чӗлхе ҫинчен эссе ҫырнӑ пулать. Тӗрӗс, пирӗн ҫак вунӑ лауреатӑн те ҫырмалла пулнӑ эссе питӗ кӗске, 100 мар, пин символ унта. Аккун пек кӑна вӑл. Кӗске ҫырма питӗ йывӑр иккен, вара эпӗ ӑна ҫыртӑмӑр ӗнтӗ. Ытларах та пулчӗ, кӑштах кӗскетнӗ вӗсем. Ҫак вара вӗсем эссесене ӗнтӗ чӑвашларан куҫарнӑ итальянла. Ӑна кӑларнӑ интернет-хаҫатра. Интернет-хаҫатӑн тӗп редакторӗ Инес ятлӑ хӗрарӑм. Вӑл тӗп спонсорсенче пӗри, информаци спонсорӗ. Интернет-хаҫачӗн тиражӗ тӗлӗнсе каймалла. Мана вот мӗн тӗлӗнтерет, шӑпах ҫав тӗлӗнтерет. Унта кашни ҫул вӗсен сайтне кӗреҫҫӗ 2 миллион ытла ҫын. Вӑл итальянла сайт вӑл, окситанла мар. Ну, унта ӗҫлет ҫак Инес, вӑл окситанка хӑй вӑл. Кунсӑр пуҫне лауреатсен сӑнӳкерчӗкӗсене тата биографисене кӑларнӑ Италире чи пысӑк, вот ятне манса карӑм хаҫат, калаймастӑп, итальянла. Чи сумлӑ хаҫатра. Ага, нумай тиражлӑ хаҫатра. Чи нумай тиражлӑ хаҫатра 2 миллион тиражпа тухать вӑл, Римра тухать. Унта кӑларнӑ фото сӑнӳкерчӗкпе. Вот халь эп шутлап-ха ӗнтӗ. Тек кӑна мар-ха ӗнтӗ, калаҫӑп ректорпа та эпир, вот теп республика пирӗн теп Россия Федерацийӗнче. Енче те ҫаклашка преми парас пулсассӑн пирӗн Мускаври пӗр-пӗр канал та пулин, пӗр-пӗр хаҫат та пулин, пӗр сӑмах та пулин калать-ши? Эп иккӗленетӗп калӑпӑр. Вот вӗсем мӗнешкел, куратра? Италире тӗп хаҫат окситан халӑхне ҫӗклес тесе, аталантарас тесе, пулӑшас тесе, хавхалантарас тесе ҫакнашкал акцисене хутшӑнать. Пач тӳлевсӗр, сӑмахпа каласассӑн. Европа ҫапла ӗҫлет. Европа халь ҫавӑн пек ӗҫлет иккен. Эпир глобализаци тетпӗр, унашкал мар иккен. Алексей Петрович, вӑл ҫуллен паракан преми-ши? Ҫуллен паракан преми вӑл 9 ҫул хушшинче панӑ вӗсем 30 ҫынна терӗмӗн ҫапла тӑватшар ҫын пулса тухать унта. Тӗрлӗ номинаци. Виҫшер ҫын пулать ӗнтӗ. Кӑҫал вӗсем 10 ҫынна панӑ. Мӗншӗн тесессӗн спонсорсем ытларах укҫа уйӑрнӑ хавхалантармашкӑн. Урӑхла каласассӑн ҫак преми сумӗ ӳссе пырать. Вот калӑпӑр, унта баск, унта кам кӑна хутшӑнмасть, кино ӳнер терӗмӗр ҫапла. Басксен лауреачӗ кӑларнӑ «Амама» ятлӑ фильм, «Амама» кукамай тенине пӗлтерет. Сӑмах май баскла атте, атте, анне, аму, пирӗн аму тетпӗр-ҫке хӑш-пӗр ҫӗрте калаҫҫӗ. Алексей Петрович, вара куҫарусемпе малалла та ӗҫлесшӗн эсир? Эп халь куҫарупа ӗҫлетӗп наука тӗпчевӗн гуманитари институтӗнче. Питӗ лайӑх. Шел пулин те пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе кайрӗ темелле. Паянхи калаҫӑва пӗтӗмлетсе мӗн калар ӗнтӗ? Хисеплӗ телекуравҫӑсем, кӑмӑл терӗмӗр. Кӑмӑл вӑл чӑвашӑн тӗлӗнмелле сӑмах. Йӑлтах кӑмӑлтан килет. Кӑмӑл ан пултӑр-ха, ирхине тӑрас та килмест. Кӑмӑл тупӑнать те тӑрас килет, пурӑнас килет, ӗҫлес килет. Ҫынна ырӑ сӑмах калас килет, ырӑ сунас килет. Ҫав кӑмӑлтанах килет чӑвашла калаҫасси те, чӑваш чӗлхине пурӑнтарас тени те, ачасене ҫав чӗлхене вӗрентес тени те, хамӑра юратас тени те, ыттисене хисеплес тени те. Вӑй патӑр сире. Ҫапла пурӑнасчӗ, кӑмӑл тупса. Алексей Петрович, тавтапуҫ паян пирӗн пата килме вӑхӑт тупнӑшӑн, кӑмӑл тупнӑшӑн. Тавтапуҫ сире, чипер юлӑр, телекуравҫӑсем. Чипер.